Nastavljamo o instrumentima vrijednim divljenja. 10 godina slavi Zagrebački komorni orkestar. Slavljenički koncert održat će se u srijedu u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski, a kao solisti pridružit će im se dvoje renomiranih ruskih virtuoza, violinist Maksim Fedotov, dobar dan i dobrodošli, i klaviristica Galina Petrova, dobar dan i dobrodošli u Hrvatsku uživo, a s nama je Mladen Dervenkar, voditelj Zagrebačkog komornog orkestra. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Riječ dvije o ansamblu i recimo repertuaru koji njegujete. Znači, Zagrebački komorni orkestar postavljen je na novo 2004. godine i sastavljen je od 15-ak mladih ljudi, mladih umjetnika koji su svi redom završili Zagrebačku akademiju. Znači, u ovom trenutku nekako nam već nakon 10 godina pridružuju se i naši studenti koji su netom završili, pa i u tom međuvremenu pomlađujemo orkestar. Kako je došlo do vaše suradnje? Kako ste odlučili baš surađivati sa Zagrebačkim komornim orkestrom? No, mi znakome s gospodinom Mladenom Dervenkarom možda više od 20 godina i мы старые приятели, добрые, и за меня очень радостно, что у нас мы свирали заедно очень-очень добрые концерты, и свака лето свирали у Гладбином заводу и в музее Минара. Вот, и я благодарен, что господин Младен Дервенкар и Загребочка Комерный оркестр, мы радим уже 6 годин, как фестиваль. Значит, у музея Мимара održавался сваки годне у свирни месяцу фестиваль комерне глазбе «Музыка Максима», названа по господину Максиму, а ове годне биће 7. По ряду. Да. И мы 10 годин прежде мы заедно свирали первый официальный концерт, да, Загребачки комерный оркестр. И уже 10 годин это очень добрые музичары. Очень добрые. Мои значит, коллеги и друзья. С самого начала, тих всех 10 годин Максим е с нами повезан на сцене. Сваку годину один пут, два пут, а понекад и три пут. Ако убројимо летни фестивале. Као што ће и ове године. Можда, док ми причамо што ће бити на обљетничком концерту, можда да замолимо наше уважене глазбенике да се припреме, па ћемо онда... Може? Ево, изволите, хвала вам. А Младене, ви нам реците програм обљетничког концерта у Лисинском, рекли смо, може? Могу ту или ближе? Добро. Ево, само да... Ево, реците, може кредити, како па ћемо... Ovo je jedan kolaž, slavnički koncert i bit će zastupljeno od baroka do moderne, od Baha do Piazzole. Znači, onako, EPP za svakog po nešto. Za svakog po nešto, kada? U Lisinskom, rekli smo? U srijedu, 28. u 19.30 sati u Velikoj dvorani. Čestitam vam, hvala vam što ste došli i vama, dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama. Naravno, pozdravit ćemo se sa kompozicijom Sensana, Debussyja, posljednja večer. Claude Debussy, posljednja večer. Hvala, gledajte nas i sutra u isto vrijeme i uživajte još par minuta.